Luka gelh Gospel Luke, a lian 17na, a neu 11 panin ah 19 zo. Chapter 17, verses 11 to 19. Luke a lian 17, a neu 11 panin ah 19 zo. Amaute Jerusalem lam a pai lai un ah Jesu Samaria le Galilee gamgi ah a pai hi. Khua khat hong tun ding kuanin phak a vei mi 10 in amah, ama kiang hong pai uh a, gamlapi ah amaute dingin aw ngaih mahmahin kiko-in, Jesu, Siapa aw, kote hong hehpih in, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, Pai unla, siampite kiangah va kilak un, a ci hi. Amaute lampi a pai laitakun a phak natna panun a dam uh hi. 15na, amaute sunga khat in amah dam ahi cih a kitheih ciangin hong kik a, Pasian aw ngaih mahmahin a phat hi. 16na, Jesu khe bulah khukdinin lungdam thu aman a ko hi. Tua pa pen Samaria mi ahi hi. 17na, Jesu in, Phak 10 damsak hi lo ahi hiam? Kuate koi-ah om ahi hiam? a ci hi. Note lakah hih gamdangpa cih loh Pasian tungah lungdam ko ding om lo ahi hiam? a ci hi. Tua ciangin amah in tua pa kiangah, Tho inla, pai in, na upna in nang hong damsak zo hi, a ci hi. Tuni taklamin ah i Lai Siangtho sim Pa Pasian in eite a dingin thupha hong piaksak ta hen. Kuate koi-ah om hiam? Where are the nine? Cih tam lo hong gen nuam ing in ah. Naupang khat in ah chocolate duh mahmah in ah, a lamdangpi hi. Lungdam ing i cih ciang maw, ei a kineusak thei cihna hi ve. Cihnopna, lungdam ing cih i cih loh ciangin a kiliansak cihna hong suak ahi ve. A kithupisak, ngahtak kisa, deserving kisa cihna lam hong kawk ahi. Hih lai-ah mi pen in, Topa, kei nong damsak tak het lo, a tang tak hi lo, ci-a ama khe bulah kunsuk hi ci. Tuni taklamin ute naute, lungdam dan i sin ciangin kineusakna hi. Lungdam dan na siam ciangin, lungdam nading na muh ciangin kineusakna hi a, kiniamkhiatna hi a, Pasian thu-ah lungdam hi ci. Peter kha khatna a lian 5 a neu 7na maw, 8na, 9na lakah, Pasian in ah mi kisa theite aman ah oppose a ci maw, aman nang a, ahi hangin a kiniamkhiatte pen aman domsang hi ci. Mary, tua Mary la kici, Mary Magnificat kici pen ah, ka lungsim in Topa pahtawi a ci, my heart magnify the Lord maw. Aman ah Mary in tua naupai ding Pasian thupha tang cih a kitheih zawh ciangah a la a sakna pen ah, amah Jesu in, amah kumpipa in ah, mi kithupisakte pen aman bangmah nei loin khutguakin paisak a, ahi hangin mi cihmawhte, mi gentheite pen aman domto hi ci. Ute naute, gospel nasep ahi. Tua hangin lungdam dan i sin ciangin ah kineusak dan, ahih kei leh kiniamkhiatna a sin i hi. A thumna, lungdam dan i sin ciangin zong, lungdam tektekna, it promotes greater happiness. Lungdamna lianzaw kan Topa in ah hong piak nading hi nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih lai-a mipa pen Jesu mai-ah hong kunin, Jesu in bang a ci a leh, tho inla, maw, tho inla, pai in, ci ve. Na upna in hong damsak zo hi, a dam khin pek ahi ve mah. Ahi hang thupha double blessing mu mawk hi ve aw, thupha nih mu hi ve. Hua lai-a a damna tawh, tun Jesu kammal mahmah tawh dam hi ta teh cih a confirmation pen siampite kiang kilah kul nawn lo hi ve maw. Amah dam mawk ahih ciangin siampi Jesu kiang hong pai hi ta hi. Tuni nute naute, it promotes greater happiness. Lungdam zaw kan nading, lungdam nading tampi hong musak hi. Aw, hih zong ahi maw, hih bang zong ahi maw cih nading Topa Pasian in ah hong musak hi. Khat veivei i lungdam loh ciang, i lungkiat ciang maw, na khempeuh a negative in kimu hi ve. A lamdangpi hi. Khatvei ka lawmpa khat in ah, Pau Pu, nitak ciangin ah zato in ah hong paipih in ci ve. Aw le, hong paipih ning ci. Gim lua na hia ka cih leh, na gim mahmah. Gim lua ka hih ciang mawtaw zong i sap kul in teh ci hi ve. Ka nih uh a mawtaw sap in ah zato a pai ka hi ve uh a. Zato ka tun uh ciangin siavuanpa in ah a BP en in, a bangteng etsak in. Tua zawh ciang siavuanpa in bang gen hiam cih leh, a lungkia na hi ve. Na natna om kei ci hi ve man. Tua ciang aman, ka natna om lo maw siavuanpa ci-in, he, na natna bangmah om kei ci. Tua ciang bel aman ah kei kiangah, tua mawtaw hong ngak pen zong na na ciahsak mai aw leh. A khe tawh ciah zo ding hi ta hi ve. Dena bel mawtaw lo a pai zo lo maw. Tua pen Lai Siangtho sangin ahi a maw. Tua a seminary mawtaw ahi ve, a Lai Siangtho sangin mawtaw ahi ve, ka kingaksak uh. Va pai inla, na na ciahsak aw, ei bazar kaisuak ni, hong ci ahi ve man. Tua pen ciahsak in ah, ka nih uh a bazar va pai kawikawi lai ka hi ve uh a, a natna lam mahmah thu om nawn lo. Khat veivei maw, a negative lamin na en leng maw, sih theih nang tan a kilungkham thei ding hi ve aw. Na khempeuh a sia lamin kimu. Tua hanga leitungah negative a na a mute pen maw, mi hehpihhuai hi ve aw. Hehpihhuai mahmah. Ahi hang a positive tua hi ve tua, a gentehna Robert Schuller bangin a genna, negative a a muten khuaizu a muh ciang, honey a muh ciang maw, a khuaizu mu loin a khuaipi mu ci hi ve. Ong deh leh maw, ong na mahmah ding hi cih bek mu ci. Ahi hang a positive ten khuaizu pen khum mahmah ci mu ci hi ve. Lamdangpi hi. I muh tuaktuak pen i muh dan kibang lo hi. Tua hangin hih ci a ci hi ve man, tua Robert Schuller pen in, California, tua California pen desert gam hi in, California tua a Mexico gam lam deuhdeuh ah, aman bang gen hiam cih leh, vasa nam nih om ci. Vasa nam khat pen in ah small bird, tua pen in ah bang hi a leh, hih cactus te i a pak a zu dawn hi ci hi ve. Cactus ling neite i a pak a zu a dawn in, tua vasa nam khat ahi in. Ahi hang vasa nam khat pen vulture a om in, musa ne a om in, tua pen in ah a uih teng bek ne dingin vakvak hi ci hi ve. Aman a genna, i leitung nuntakna tua bangin ling mu lo a, a ling sunga pak a mu, a ling sunga zukhum a mu maw, vasa pen a hampha hi ci. Tuni taklam in ute naute, lungdam dan i sin ciangin, it promotes greater happiness. Lungdam zaw kan nang hong musak hi. I lungdam zel nading zong musak hi. Tua pen in zong thupha hong pia hi takpi. Pasian pen maw, lungdam dan a sinte pia behlapna ka hi ve man. A lamdangpi hi. Lungdam dan a thei lote pen, tua hanga Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 28na sim le uh cin, kei tunga thu, ka thu nong man lo a, ka cih banga nong gamtat kei uh leh, ci hi ve. Na tung uh a van pen brass a kibawl hi ding hi ci, sumngo a kibawl hi ding hi. Daitui hong kinawn lo ding hi cihna hi. Ute naute, na thunget pen in pai let lo, Pasian in la bangmah hong hopih nawn lo cih na neih khak zenzen uh le maw, na tung pen brush a kibawl hi ta mai thei ve. Pasian in Israel-te aw, lungdam dan na theih not kei uh leh maw, na tung thupha hong kipiak nang kikhak ding hi cihna hi. Gamthak hong piapa nong phawk not kei uh leh, tu le ta hong pia nong phawk not kei uh leh, nek le tak hong pia nong phawk not kei uh leh, na tung uh brush a kibawl, sik a kibawl, na tenna leitang uh pen leitang hoih lo hong suak ding hi ci. A tawpna pen ah, it also promotes hope. Lametna hong pia hi ci. A hang in ah, tuni a lungdam dan i sin nak leh, zing ciang a ding zong lungdam kholhna hong pia hi ci ve. Zing ciang a ding, kum kik a ding zong lungdam kholhna, lungdam nading vive hong musak hi ci. A lamdangpi hi, ute naute. Lampi a mawtaw na hawl ciang, kei zong mawtaw kum 10 val na hawl ka hi a, driver ka neih hang a tamzaw, ka driver pa pen ze olsa zel ka hih ciang a ken hawl nuam zaw ka hi. Dimnu dong leu cin, khat veivei mawtaw ka hawl ciang manlang lua. Ka gen nop tak pen, mawtaw i hawl ciang maw, nang mawtaw tua zah man, kei mawtaw tua zah man, kicici hi leh kilawm ahi ve. Mawtaw vive tawh i paikhop ciang, mawtaw lui pian i hawl khawng nuam kisa lo ahi ve. A thak mahmah, a hoih mahmah, i gei khawng hong om ciang, amau bangmah hong ci lo napi ei nuam na kisa het lo thei ve. Kei pen tua Maruti van, Maruti van ka neih masak pen hi in, Maruti van ka neih uh bel India a dinga a man tawm pen mah hi. Ahi hang ka lung uh a dam dan ka nupa uh a, Maruti van ka nei, ka lei ni uh a, Shillong a lei in ka hawl suk uh, ka nupa uh a, ka kik lam bang uh bel vantung pan a hong ciah suk mah bang ka hi ve uh a. La siam le hong bel la zong na sasa ding ka hi uh a. Tua panin, tua pen ka lung uh na kim mahmah lel. Ahi hang Pasian in India a dinga mawtaw hoih penpen khat kum 5 val hong zangsak hi. Pa pawlpi in lei hi uh. India a mawtaw nuam mahmah a kigen khat pen ken zong kum 5 val na hek hi. Ka lungsim ah hong om pen hi ci ahi ve. Hua van ka hek lai leh tua mawtaw man tam mahmah leh a nuam mahmah ka hek tak ciang bel, Dimnu kiangah zong ci kei ve. Tua van ka hek lai ka khut kham lam mang zong thei banga, tua mawtaw nuam pen i hek ciang maw, na nuam luai ve hek, kigim lo. Kei guak a Shillong pai in meeting nih conduct in hong kileh nap ta ka hih cianga, na nuam mahmah ta hih cianga. Ahi hang maw ute naute, Pasian kiang lungdam dan i sin kei leh, mawtaw hoih pen a tuang lecin zong na lungdam lo dei ve. Nang a sang a model thak zaw hong pai ni hi ciang, ehe, hia la a dang khat hong om a, ci mah, cih ding om toto lai hi ve aw. Tua ahih man Topa a tai a, a tai theih peuh leh ka lungdam. Maw. Ging ngeingai ta le zong maw. Ging ngeingai ta le zong maw. Make a joyful noise to the Lord a tai ei ve. Hi mah maw. Ei mawtaw mawk pen bangzah in a ging ta le zong, a drum set khawng zong kul se lo a, a sungah kisat naunau khawng a om le zong phamawh kei e. A tai a tai thei a, i sepna tan a i zat theih nak leh, Topa, hih tawh ka lungdam lua cih sin leng bel Pasian in hong thuak lo dei ve. Ni khat ni ciang hih bang a lungdam lawmlawm pen a hoih zaw pen ing hong ci ngeingei ding ahi ve. Tua drum sat a a kisat khat na phunphun mawk le bel a sat nawn lo a, a tai nawn lo ding hi mai ding dan hin. Tua ahih man hih i nuntakna, Pasian tung lungdam dan i cih ka thutawpna, Africa gamah thei nam khat om ahi ve, thei nam khat om in ah, Kei Malaysia ka pai in ah, amau thei nam khat hong nesak ahi ve. Tua thei mawk pen nek hak mahmah hi ve. A nam zong nam sia. Tua a ne zote pen thupi a ngaihsut uh hi te peng hi vai. Ko banga mission conference, mission consultation a pai hi in. Tua a atsa a zingzing a kikoih pen khat ciat hong tawisak in ah, a gim nam sia ka sak sim pah hi, ka tawi siang zong. Tua pen khat vei, one, two, three kong cih ciang na kam sung uh na koih ding uh in, na hai ding uh in, na valh suk ding uh hi, ci hi ve ua. A Malaysian ten hong welcome na maw. Tua pen Mikangte khawng zong, "I will do it, I will do it," ci ve ua. A kam sung hong hai uh ciang bel na lim lo lua hi ciang, "I will do it," ten zong sek e guap. Tampi om ahi ve. Valh hak mahmah hi. Ahi hang Africa gamah thei a khum mahmah khat om in ah, a thei pen i nek zawh cianga i kam khum mahmah, nai 3 sung khum lai ci ve i kam pen. Tua zawh cianga tangkha ne leng zong khum ci ve ua. A thei nak khum lua hi cianga maw. Bang hangin maw, a thei effect pen i kam sung om lai hi cianga i nek peuhpeuh khum ci. Pasian tung lungdam dan a theite pen maw, a nek peuhpeuh khum sa hi ve ua. A kha a nek ni un zong khum hi ci hi ve ua maw. Topa ka lungdam, hih bang haksatna nong tuaksak, hih panin ah a hoih lam hong sinsak in ci thei hi ve ua maw. Nong sinsak nop hong sinsak in, nangman na deihna bang hong sinsak in a cih thei uh ciang, tangkha bang a kha hi leh zong a khum a ne cihna suak hi. Tua pen, tua bang lungtang neite pen Pasian in ah, Topa Jesu in, "Tho inla, na inn ah ciah in, na upna in nang hong damsak zo hi. Na lungnuam hithiat ta hen, ka thupha tawh ciah ta in," cihna hi. "Kong deihsakna pen tawh ciah ta in," cihna hi. Tuni taklam in ute naute, kuate hi lo dingin leh, Pasian, nang thupha tangtak lo, kei thupha nong piak manin ka lungdam a ci thei dingin Topa Pasian in eite khempeuh ama thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, thungetna hong nei ning. Lungdam dan, nang tung lungdam kohna lungtang le lungdam dan nuntak zia Topa hong sinsak inla, tua mah ka neih ka lam uh tung bek hi loin, nang ka Pasian na hih manun, hong it tawntung na hih manin, hong puah nuam tawntung na hih manin, tua lungdamna tawh ka nisim nuntakna uh nangman a khum tawntung, a al tawntung dingin ka nuntakna uh nangma thupha tawh hong puah, thupha hong pia in, na deihsakna tawh Topa, nangman na thu ka gen uh tungtawnin na min, na vangliatna pulakna hi ta hen. Hong tan Jesu minin na kiangah kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen.